Шупашкарта пурӑнакан икӗ хӗрарӑм йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем ҫине алӑ ҫӗкленӗшӗн суд умне тӑрӗҫ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӗлтерет. Следстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче каҫхине полици ӗҫченӗсем Шупашкарти Октябрь 50 ҫулӗн урамне вырӑнта пурӑнакансен шӑнкӑравӗпе килнӗ. Кунти ҫурт картишӗнчи пӗр ушкӑн эрех-сӑра ӗҫнӗ, шавласа обществӑри йӗркелӗхе пӑснӑ. Эрех ӗҫнӗ айӑпланакансем полици ӗҫченне темиҫе хутчен пуҫран ҫапнӑ. Йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем хӗрарӑмсене машинӑна лартсан вӗсем полици ӗҫченӗн питне тата мӑйне чӑрмаласа пӗтернӗ. Унсӑр пуҫне унӑн урине ҫыртса илнӗ. Полици уйрӑмӗнче вара тепӗр йӗрке хуралӗ ҫине алӑ ҫӗкленӗ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе Шупашкарти Калинин район судне ярса панӑ. Хӗрарӑмсене 5 ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ.